chat. Je comprends que le chat ait frappé Baudelaire, par son être magique où s'incarne le sphinx, par le charme câlin de la lueur si claire qui s'échappe allongée de ses deux yeux de lynx. Je comprends que le chat ait frappé Baudelaire. Femme, serpent, colombe et singe par la grâce, il ondule, se cambre et regimbe aux doigts lourds, et lorsque sa fourrure abrite une chair grasse, c'est la beauté plastique en robe de velours. Femme, serpent, colombe et singe par la grâce. Vivant dans la pénombre et le silence austère, où ronfle son ennui comme un poil enchanté, sa compagnie apporte à l'homme solitaire le baume consolant de la mysticité. Vivant dans la pénombre et le silence austère, tour à tour triste et gai, somnolent et folâtre, c'est bien l'âme du gîte où je me tiens sous-clé. De la table à l'armoire et du fauteuil à l'âtre, il vague sans salir l'objet qu'il a frôlé. Tour à tour triste et gai, somnolent et folâtre, sur le bureau couvert de taches d'encre bleue, où livres et cahiers gisent ouverts ou clos, il passe comme un souffle, effleurant de sa queue la feuille où ma pensée allume ses falots, sur le bureau couvert de taches d'encre bleue. Quand il mouille sa patte avec sa langue rose, pour lustrer son poitrail et son minois si doux, il me cligne de l'œil en faisant une pause, et je voudrais toujours l'avoir sur mes genoux, quand il mouille sa patte avec sa langue rose. Accroupi chaudement au temps noir de décembre, devant le feu qui flambe, ardent comme un enfer, pense-t-il aux souris dont il purge ma chambre, avec ses crocs de nacre et ses ongles de fer? Non, assis devant l'âtre au temps noir de décembre, entre les vieux chonnets qui figurent deux nonnes, à la face bizarre, aux tétons monstrueux, il songe à l'angora, mignonne des mignonnes, qu'il voudrait bien avoir, le beau voluptueux, entre les vieux chonnets qui figurent deux nonnes. Il se dit que l'été, par les bons clairs de lune, il possédait sa chatte aux membres si velus, et qu'aujourd'hui, pendant la saison froide et brune, il doit pleurer l'amour qui ne renaîtra plus que le prochain été, par les bons clairs de lune. Sa luxure s'aiguise au râle de l'alcôve, et quand nous en sortons encore pleins de désir, il nous jette un regard jaloux et presque fauve, car tandis que nos corps s'enivrent de plaisir, sa luxure s'aiguise au râle de l'alcôve. Quand il bondit enfin sur la couche entr'ouverte, comme pour y cueillir un brin de volupté, la passion reluit dans sa prunelle verte. Il est beau de mollesse et de lubricité, quand il bondit enfin sur la couche entr'ouverte. Pour humer les parfums qui laissent mon amante, dans le creux où son corps a frémi dans mes bras, il se roule en pelote, et sa tête charmante tourne de droite à gauche en flairant les deux draps, pour humer les parfums qui laissent mon amante. Alors il se pourlèche, il ronronne et miaule, et quand il s'est grisé de la senteur d'amour, il s'étire en bâillant avec un air si drôle que l'on dirait qu'il va se pâmer à son tour. Alors il se pourlèche, il ronronne et miaule. Son passé ressuscite, il revoit ses gouttières, où, Matou Lovelace est toujours triomphant. Il s'amuse à courir pendant des nuits entières, les chattes qui l'enjôlent avec ses cris d'enfant. Son passé ressuscite, il revoit ses gouttières. Panthère du foyer, tigre en miniature, tu me plais par ton vague et ton aménité. Et je suis ton ami, car nulle créature n'a compris mieux que toi ma sombre étrangeté. Panthère du foyer, tigre en miniature.